Hnub no kuv coj peb tuaj ncig saib lawv lub zos nyob rau ntawm qhov av cav xam tshiab ntawm no. Qhov av ntawm no kuj yog nyob rau tiaj nrag xwb, yog li ntawd los nag thiaj tseem teev dej zoo li no. Sab tom no kuj yog ib qhov av uas lawv twb los txhub dua lawm, tab sis av kuj tseem tsis tau ceev pes tsawg thiab. Nyob rau sab no av kuj tseem tshuav qhov me ntsis me ntsis thiab cov neeg kuj tseem los nyob tsis tau txhua pes tsawg. Cov neeg nyob rau sab no kuj yog neeg taj kheem ntau xwb na. Ntawm no kuj yog ib qho liaj uas cov nplog nyob ze ntawm no lawv tab tom npaj yuav cog tam sim no. Nyob rau sab no av qis qis ces yog tsis txhub ces dej yeej nyab zoo li no na. Sab tom no kuj yog nplog lawm xwb yom. Nyob rau cov tsev peb pom dawb vog ntawm no kuj muaj ib co yog Hmoob thiab na. Tej tiaj nrag no pom li no mas kho siab kawg nkaus li. Nyob rau sab no qis qis ces yog tsis tau los nyob tsis tau txhub av ces dej yeej nyab zoo li no na. Cov neeg lawv yuav av nyob rau sab no lawv kuj tseem los nyob tsis tau txhij ces thiaj li tseem tsis tau kho thiaj zoo li no na. Ntawm no kuj yog ib lub pas ntses uas nplog yug ntses pas nis, pas qhob thiab pas duv yom, tab sis nplog tsis pub peb mus saib na. Peb los saib nplog cov nplej liaj ntawm no zoo kawg nkaus li na. Tej zaum nplog yuav rau chiv qhov me ntsis me ntsis thiaj li zoo npaum li no. Nyob rau sab tod lawv kuj tab tom cog cog ib co thiab yom. Tej liaj no tiaj thiab dav kawg nkaus li na. Cov no los kuj zoo kawg nkaus li thiab. Kuj muaj ib co nplog lawv tab tom cog cog nyob rau puag pem yom. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshav tsis kub, yog li ntawd kuj zoo cog nplej kawg nkaus li na. Tej liaj no tiaj tus dav kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg. Nyob rau cov no lawv kuj nyuam qhuav cog tau tsis ntev no xwb, nplej kuj nyuam qhuav ciaj thiab pib ntsuab zom zaws tuaj xwb. Cov nplej no muab hais los kuj yog zoo kawg nkaus li na, xyoo no tej zaum lawv yuav tau nplej ntau. Nram tus choj yiag yiag uas peb pom dawb lias nrad yog txoj kev tsheb lus fais na. Tam sim no tab tom muaj ib lub tsheb lus fais tab tom khiav los mus. Tam sim no nqe tsheb lus fais los yeej kim kawg nkaus li lawm, yuav mus qhov ub qhov no los kuj yog hais tias rau ntau kawg nkaus li thiab. Yog hais tias yus tsis muaj hauj lwm tseem ceeb mus ub mus no ces kuj yuav tsis nyog mus mus los los thiab. Los rau sab no los nplej nyuam qhuav ciaj xwb thiab kuj tseem daj li zoo li no xwb thiab yom. Nyob rau cov hawb uas peb pom lawv tseem tsis tau cog no tej zaum ntshe lawv yuav tsis cog na, rau qhov xyoo tas los no nyob rau Suav no los kuj muaj ib co nplog lawv kuj tsis cog thiab yom. Tej zaum ntshe lawv kuj yuav cog tsis tag thiab. Ntawm no kuj yog ob niam txiv nplog uas nkawd tab tom tuaj cog liaj. Raws li kuv nug nkawd qhov me ntsis lawm, tam sim no kev ntiav neeg cog liaj ib tug no yog 100,000 thiab 50 phav kij toj ib hnub na. Yog koj ntiav nyiaj 100,000 tej ntawd xwb ces kuj tsis muaj tus kav cog li lawm thiab. Vim rau qhov hais tias peb cov nyiaj nplog niam no poob nqi kawg nkaus li lawm, ua dab tsi los yeej nyuaj kawg li na. Ntawm cov uas peb pom ntsuab vog ntawm no kuj yog cov nplej na, lawv kuj cog ntev los lawm, cov nplej no kuj loj lawm thiab yom. Thiab ntsia mus rau sab no kuj yog sab uas peb nyob na.